Enamik inimesi eeldab, et Ameerika lähimad liitlased on kõik NATO sees, Ühendkuningriik, Prantsusmaa ja Saksamaa. Kuid kui Washington valmistus sõjaks Iraaniga, 2025 aasta juunis toimunud 12-päevase sõja ajal ja uuesti 2026 aasta veebruaris juhtus midagi ootamatut. Mõned NATO liitlased kõhklesid, tõid ettekäändeid või taandusid täielikult. Seest üks riik sekkus kiiresti ja jõuliselt. Israel. See olukord tõstatab olulise küsimuse. Kas Ameerika kõige usaldusväärsem partner võiks tegelikult olla NATO süsteemist väljaspool? Kas see on võimalik? Sellele vastamiseks peame uurima, kuidas Iraanist sai Ameerika suurim vaenlane selles piirkonnas ja kes on meid kogu selle aja toetanud. Et mõista seda muutust, peame vaatama tagasi peamistele pöördepunktidele, mis Lähis-Ida ümber kujundasid. 1979. 9. aastal toimus Iraanis revolutsioon, mis kukutas Ameerika Ühendriikide poolt toetatud šah Mohammad Reza Pahlavi. Võimule tuli uus islamivalitsus, mida juhtisid revolutsioonilised vaimulikud, pidades Ameerikat soovimatuks välismõjuks. See tähistas vaenulikkuse algust. Suhe lagunes kiiresti, sest suhted halvenesid. 1979 aasta novembris tungisid revolutsioonilised üliõpilased Teheranis Ameerika saatkonda ja võtsid 52 Ameerika diplomaati ja saatkonna töötajad pantvangi. Kriis kestis 444 päeva, saades Ameerika Ühendriikidele rahvuslikuks alanduseks. See tähistas ka vana suhte lõppu. Enne revolutsiooni oli Iraan olnud üks Ameerika Ühendriikide tähtsamaid partnereid Lähis-Idas. Seejärel muutus Iraan üheks USA kõige visamaks rivaaliks. See muutus oli pöördeline, kuna see muutis põhimõtteliselt jõudude tasakaalu piirkonnas ja lõi aluse jätkuvale konfliktile. See rivaalitsemine on tänapäeval muutunud puhtaks vaenuks, mis on märgistanud Iraani kui USA vaenlase. Praegused suhted on 47 aastat kestnud võitluse tulemus pärast revolutsiooni, mille jooksul Iraan ja tema käsilased on pidevalt tapnud ameeriklasi murettekitava kiirusega. See hõlmab 241 merejalaväelast Beirutis ja saatkonna pommirünnakuid, mis tapsid üle 200 inimese. Nende kumulatiivlaenguga ise valmistatud lõhkekehad võtsid Iraagis ja Afganistanis sadu elusid. Mõned hinnangud väidavad, et ohvreid oli üle 1000 surnu ja tuhandeid sandistatuid. Liigume nüüd edasi 2023. aasta 7. oktoobrisse. Hamas, keda rahastab ja relvastab Teheran, tapis Iisraelis mõrvatud 1200 inimese hulgas vähemalt 41 ameeriklast. Viimasel ajal on käsilasrühmituste rünnakud alates 2023 aasta lõpust vigastanud üle 180 USA sõjaväelast ja tapnud mitmeid Jordaanias ja Süürias. Need sündmused muutsid Washingtoni suhtumist Iraani, kinnistades selle Ameerika suurima vaenlasena piirkonnas. Need on ühed kõige kurjemad inimesed, kes kunagi maal elanud. Nad lõikavad beebidel pead maha ja naisi pooleks, aga vaata, mida nad on teinud viimase 47 aasta jooksul, eriti 7. oktoobril. Ohu kasvades jälgis seda piirkonnas eriti Iisrael. Iisrael pidas Iraani tõusu eksistentsiaalseks ohuks geograafilise läheduse ja julgeolekuohu tõttu. Seda teeb hullemaks asjaolu, et Iraani valitsus on avalikult kutsunud üles Iisraeli riigi hävitamisele. Iraan on isegi toetanud relvarühmitusi, kes tegutsevad Iisraeli piiridel, näiteks Hezbollah Liibanonis. Iisraelile polnud see juhuslik geopoliitiline küsimus, vaid otsene ja vahetu oht. Seetõttu reageeris Iisrael omasel viisil ja valmistus. Iisrael investeeris aastate jooksul palju sõjalisse ja luurevõimekusse, mille tulemusel sai nende õhuvägi üheks maailma arenenumaks. Nende luureagentuurid lõid võrgustike vaenlase territooriumile ning riik arendas tipptasemel raketikaitsesüsteeme. Need süsteemid olid loodud selleks, et tõrjuda rünnakuid enne, kui need jõuavad Iisraeli linnadeni. See pühendumus sõjalisele valmisolekule teeb Iisraelist ühe kõige paremini ettevalmistatud Ameerika liitlase. Iisraeli ülekaal on nähtav ka sõjalistes statistilistes näitajates. Ligikaudu 300 lahinguvalmis hävitajaga on Iisraelil rohkem eesliini hävitajaid kui ühelgi suuremal NATO riigil. Ja, see on rohkem kui Suurbritannias, Prantsusmaal või Saksamaal, kuigi Iisraelis elab vaid 10 miljonit inimest, võrreldes nende 55 kuni 80 miljoniga. Kriis siis lööb mitte ainult suurus, vaid ka võime vajadusel kaasaegsed hävitajad õhku tõsta. NATO liitlased kulutavad tavaliselt 2% SKP-st kaitsele, kuid Iisrael suunab igal aastal sõjaväkke ligi 9% oma majandusest. See on suur erinevus. See investeering koos ajateenistusega hoiab reservväelased valmis kiireks mobilisatsiooniks ja loob paindliku sõjaväe, mida Iraani toetatud jõud pidevalt proovile panevad.
See pidev surve nõuab süsteemirikete korral kiireid lahendusi ja uute ohtude ilmnemisel kohanemist. See on muutnud Iisraeli üheks maailma lahingukogenumaks ja innovaatilisemaks jõuks ning enamaks kui piirkondlik suurvõim. Sellest on saanud üks Ameerika Ühendriikide võimekamaid sõjalisi ja luurepartnereid maailmas. Partnerluse tähtsus kasvas veelgi pärast Iraani tuumaprogrammi avalikustamist. Okei, peatu korraks. Kui sa noogutad ja mõtled, kas väiksel Iisraelil on rohkem lahingulennukeid valmis kui suurtel NATO liikmetel? Ja nemad on need, kes tegelikult tegutsevad. Jah, see on päris hullumeelne, eks? Kui see sulle kohale jõuab ja tahad järgmist videot, mis midagi tagasi ei hoia, tee mulle üks teene. Pane like, et rohkem näeksid. Vajuta telli, kui pole veel meie kambas. Pane kelluke peale, et mitte maha magada, kui asi veelgi tulisemaks läheb. Korras. Lähme edasi. 2000ndate alguses avastasid rahvusvahelised inspektorid ja luureasutused tõendeid selle kohta, et Iraan laiendas uraani rikastamise rajatisi. Kuigi uraani rikastamine võib toota kütust tuumaelektrijaamadele, saab seda kasutada ka tuumarelvade valmistamiseks. Avastus tõi kaasa aastatepikkused Iraani ja suurriikide läbirääkimised, mis viisid 2015 aastal kokkuleppeni. Seda nimetati ühise laiaulatusliku tegevuskavana. Iraan nõustus piirama oma tuumategevust ja sai selle eest rahvusvaheliste majandussanktsioonide leevendust. Paljud Euroopa valitsused toetasid kokkulepet, arvates, et see vähendas tuumakriisi ohtu ja soodustas diplomaatilist lähenemist, kuid kahtlus jäi alles. Loomulikult suhtusid nii Ameerika Ühendriigid kui ka Iisrael sellesse kokkuleppesse sügava kahtlusega. Kriitikud väitsid, et see kokkulepe aeglustas Iraani tuumaprogrammi arengut, kuid ei peatanud seda täielikult. Nad hoiatasid, et majanduslik leevendus võib võimaldada Iraanil laiendada mõju Lähis-Idas, mis suurendas USA muret. See seisukoht kinnitas Iraani kui püsiva ohu kuvandit ja rõhutas tugeva liitlassuhte vajadust, tuues samas esile Lääneliidu sügavama lõhe. Euroopa valitsused eelistasid diplomaatilist suhtlust Teheraniga, samas kui Iisrael keskendus julgeolekule. Iisraeli arvates oli isegi väike oht, et Iraan saab tuumarelva vastuvõetamatu, mistõttu USA tihendas koostööd Iisraeliga. Luure jagamine laienes ja sõjaväe planeerijad kooskõlastasid vastuseid võimalikele Iraani rünnakutele. Mõlemad riigid uurisid samu probleeme veidi erinevatest vaatenurkadest ja jõudsid sarnastele järeldustele. Samal ajal muutus Iraan võimekamaks ja enesekinglamaks. 2015 aastaks oli Iraan katsetanud 1700 kilomeetrit laskekaugusega täppisjuhitavat Imadi raketti. 2017 aastal ulatus Khorramshari rakett 2000 kilomeetrini. 2019 aastal tabasid Iraani droonide tiibraketid täpselt Saudi Araabia naftarajatisi. 2020. aastate algul täiendas Iraan relvastust selliste süsteemidega nagu Shahid 136 droon. Iraani raketi- ja drooniprogramm oli 2025 üdendaks aastaks saanud üheks Lähis-Ida suurimaks, võimaldades tabada sihtmärke tuhandete kilomeetrite kaugusel üha suurema täpsusega. Need relvad olid Iisraeli linnadele ja sõjaväebaasidele otsene oht. Ameerika Ühendriikide jaoks kujutasid need relvad laiemat ohtu tema vägedele, mis paiknesid üle kogu Lähis-Ida ning ülemaailmsele energiatarnete infrastruktuurile. Aastatepikkuste pingete ja paljude Iraani käe läbi langenud USA sõdurite tõttu muutus Iisraeli relvastus suureks mureks. Kui pinged Iraaniga kasvasid, reageeris USA Iisraeli partnerlus kiiresti. 2025 aasta juunis alustas Iisrael ennetavaid rünnakuid. USA kasutas edasi punkripomme ja habras rahu kestis kuni 2026 aasta operatsioonini Eepiline raev, mil see purunes. See USA operatsioon tappis ülemjuhi Ali Khamenei. Iraani raketirünnakud USA baasidele Kataris, Kuveidis ja Araabia Ühendemiraatides põhjustasid tsiviilkahjusid ja naftaturu kaose. Panuste kasvades avati USA ja Iisraeli luurekanalid ning sõjavägi koordineeris võimalusi ja valmis eskalatsiooniks. Teised partnerid kõhklesid või eelistasid diplomaatilisi lahendusi, mis ilmnes, kui USA vajas liitlaste baase rünnakuteks Iraani vastu. Ameerika Ühendriigid on aastaid kasutanud Euroopas, peamiselt NATO riikides asuvaid baasivõrgustikke, mis võiksid teoorias toetada operatsioone ka mujal. Asjad olid keerulisemad. Iraani pingete kasvades muutusid mitmed Euroopa valitsused rünnakute suhtes ebakindlaks. Liidrid kartsid eskaleerumist ja kättemaksu linnade või energiavarude vastu, mistõttu mitmed liitlased piirasid baasi kasutust. Mõned lubasid kaitseoperatsioone, kuid piirasid ründeülesandeid. Teised piirasid lennukite tüüpe, mis võisid nende territooriumil tegutseda.
NATO peasekretär Mark Rutte kiitis isegi USA ja Iisraeli tegevust, mis nõrgendas Iraani tuuma- ja raketivõimekust. Ta rõhutas, et allianss ei sekku. See näitab, kui raske on loota traditsioonilistele liitlastele ühise vaenlase vastu. NATO on aastakümneid esitlenud end maailma võimsaima sõjalise alliansina, mille põhilubadus on rünnak ühe vastu tähendab rünnakut kõigi vastu. Kuid kui USA sõda Iraaniga eskaleerub, pannakse see lubadus proovile. President Trump kahtleb nüüd avalikult, kas NATO võitleks Washingtoni kõrval, kuna mitmed Euroopa liitlased keeldusid sõjaga liitumast. Kõhklused mõjutasid logistikat. Hispaania blokeeris USA-l võtmetähtsusega Dorota ja Morani baaside kasutamise rünnakuteks Iraani vastu. Ta ütles, et operatsioonid peavad vastama rahvusvahelisele õigusele ja olema laialdaselt toetatud. Prantsusmaa piiras ülelände, muutes missioonide marsruudid tuhandete miilide võrra pikemaks. Suurbritannia lubas Diego Garcia baasi vaid kaitseks ja andis vähest toetust. Need ei olnud avalikud vastasseisud, vaid vaiksed takistused, mis sundisid Ameerika planeerijaid marsruute muutma, viivitama ja ümber mõtlema. Kui su baasid ütlevad ootamatult ei, vajad partnerit, kes ütleb kindlalt jah. Iisrael tegi just seda, pakkudes usaldusväärset ligipääsu piirkonna südames, mis oli USA jõupingutuste jaoks Iraani ohtude vastu hädavajalik. Asjalooline näide illustreerib, kuidas NATO suhted kriiside ajal toimisid. 1982 aastal tungis Argentiina Falklandi sõja ajal Ühendkuningriigi valduses olnud Lõuna-Atlandi territooriumile. Algul püüdsid Ameerika Ühendriigid jääda avalikult neutraalseks, samal ajal kui Alexander Haig püüdis poolte vahel diplomaatilist kokkulepet vahendada. Ronald Reagani administratsioon pöördus järk-järgult NATO partneri poole ning Washington pakkus Suurbritanniale olulist logistilist tuge. See hõlmas kütusevarusid, Five Eyes võrgustiku infot ja ligipääsu Ascensioni saare lennubaasile, mis oli Briti lennukite ja transpordioperatsioonide oluline tugipunkt Atlandi ookeani ületamisel. USA tarnis kampaania ajal kiiresti Suurbritanniale AIM-9 Sidewinder-rakette ja muud varustust Briti varude täiendamiseks. See toetus mängis olulist rolli Suurbritannia edukas jõupingutuses saarte tagasivõtmisel, kuigi see ohustas Ameerika Ühendriikide suhteid mitme Ladina-Ameerika riigiga. See juhtum tõestas, et kui tuumikliitlast rünnatakse, on Washington ajalooliselt kaitsnud neid. Ent nüüd, Iraani proxyohtude ja tuumaambitsioonide taustal, Euroopa piiridest kaugel, on mõned NATO partnerid olnud ettevaatlikumad, eelistades diplomaatilisi lahendusi ja sisemaisi muresid kiirele tegutsemisele. Erinevalt paljudest Euroopa valitsustest nägi Iisrael Iraani kui otsest eksistentsiaalset ohtu. Iraani juhid on korduvalt kutsunud üles Iisraeli riigi hävitamisele. Nad relvastasid seakaid rühmitusi Iisraeli piiridel. Iisraeli jaoks pole see geopoliitiline vaidlus, vaid ellujäämise küsimus. Kui NATO juhid arutasid diplomaatilisi võimalusi, arenesid sündmused kohapeal palju kiiremini. Iisraeli luureagentuurid hakkasid jagama üksikasjaliku sihtmärgistamise teavet Ameerika kolleegidega. Õhutõrjesüsteemid ühendati USA võrkudega, võimaldades mõlemal poolel reaalajas samu ohte näha. Selle koordineerimise kiirus tulenes aastakümnete pikkusest koostööst, mis oli loonud kahe sõjaväe vahel sügava usalduse. Iisraelil on Washingtonis eristaatus ja seda tunnustatakse USA peamise mitte NATO liitlasena. See staatus võimaldab ulatuslikku sõjalist koostööd, isegi kui Iisrael ei kuulu NATO liitu. Aastatega on see partnerlus saanud üheks maailma tihedaimaks kaitsekoostööks. Need kaks riiki korraldavad regulaarselt ühisharjutusi, jagavad kaitsetehnoloogiat ja teevad tihedat luurekoostööd, näiteks raketitõrjesüsteemide alal. Iisrael töötas välja raudkuplisüsteemi, et peatada lühimaaraketid, mida tulistatakse lähedal asuvatelt aladelt, nagu Gaza ja Lõuna-Liibanon. Raketid võivad linnadesse või tsiviilalale jõudes tõsist kahju teha. Raudkuppel jälgib rakette ja tulistab tõrjeraketid, mis need õhus hävitavad. Süsteem on alates kasutuselevõtust alla tulistanud tuhandeid mürske ja päästnud palju elusid. Teine kaitsekiht, mida tuntakse nime all Taaveti ling, keskendub keskmaarakettide tõrjumisele. Fookus on kaugele ja kiiresti lendavatel rakettidel. Ameerika insenerid töötasid selle väljatöötamisel koos Iisraeli meeskondadega ning koostöö ei piirdunud sellega. USA analüüsis tulemusi ja kasutas õppetunde oma raketikaitse tugevdamiseks. Kuid kahe riigi partnerlus ei piirdu vaid tehnoloogia või riistvaraga. Luureinfo jagamine on sama tähtis. Iisraelil on Lähis-Ida üks arenenumaid luurevõrgustikke. Agentuurid jälgivad relvarühmitusi, relvade salakaubaveo marsruute ja poliitilisi arenguid kogu piirkonnas ning hoiavad silma peal liikumistel Liibanonis, Süürias, Iraagis ja mujal. Iisrael on julgeolekuprobleemide keskmes ja kogub sageli infot enne, kui see jõuab uudistesse.
Huvitaval kombel ei tee need, kellega USA võiks eeldatavasti luureinfot jagada, koostööd. Mõned USA NATO partnerid on muutunud jagamisel ettevaatlikuks. Holland on hiljuti vähendanud Washingtoniga jagatavat teavet, kartes sattuda konfliktidesse või paljastada tundlikke allikaid. See kõhklus peegeldab laiemat arutelu Euroopas, kus paljud valitsused eelistavad diplomaatilist lähenemist otsesele sekkumisele Lähis-Ida konfliktidesse. Iisrael tegutseb hoopis teistmoodi. Iisraeli luureagentuurid jagavad USA-ga pidevalt infot relvarühmituste, salakaubateede ja poliitilise olukorra kohta. Teabevoog on kiire ja pidev, aidates ära hoida rünnakuid lääne huvide vastu. Kontrastina on mõned NATO liitlased passiivsed, samas kui Iisrael tegutseb aktiivselt. See usaldusväärsus on teinud Iisraelist Washingtoni ühe kõige usaldusväärsema partneri, isegi usaldusväärsema kui paljud NATO liikmed. Pole olnud presidenti nagu Donald J. Trump. Tema otsuse kindlus, tema otsustavus, tema selge mõtlemine. See, kuidas ta asjadele läheneb, jõuab kohe asja tuumani. See lõikab läbi kogu ülearuse, jõuab otse asja tuumani, keskendub peamisele punktile ja viib välja peamise tegevuseni, mida tuleb teha. See tõstatab olulise küsimuse. Kui NATO on tugev, miks liikmed reageerivad julgeolekukriisides erinevalt? Miks peab USA nii palju Iisraelile toetuma? Osa vastusest peitub geograafias. Euroopa valitsused keskenduvad tavaliselt Venemaale kui oma kõige pakilisemale ohule. See on eriti ilmne Ukraina sõja valguses. Poola, Saksamaa ja Balti riigid pajuvad konflikti lähedal ja muretsevad tuleviku pärast, kohandades oma sõjalist planeerimist, eelarveid ja diplomaatia vastavalt sellele olukorrale. USA ja Iisrael näevad kaarti teisiti, pidades Iraani Lähis-Ida julgeolekuprobleemide keskseks. Iraani raketiprogramm, Iraani toetatud relvarühmituste võrgustik ja selged ambitsioonid kujundavad seda, kuidas Washington ja Jeruusalemm piirkondlikke ohte tajuvad. Kui riigid seisavad silmitsi erinevate ohtudega, seavad nad loomulikult prioriteedid erinevalt. See lahknevus seletab sageli, miks liitlased reageerivad kriisi ajal erinevalt. Olulist rolli mängib ka sisepoliitika. Suures osas Euroopast on avalik arvamus muutunud välisriikides sõjaliste operatsioonide suhtes ettevaatlikumaks. Pikad ja kulukad sõjad Iraagis ja Afganistanis on valijate mälus tugevalt meeles. Need konfliktid kestsid aastaid ja andsid vastuolulisi tulemusi. Paljud Euroopa juhid on uute sõjaliste missioonide suhtes ettevaatlikud. Teine kasvav idee Euroopas on strateegiline autonoomia. Mõned poliitikakujundajad arvavad, et Euroopa peaks Ameerikast vähem sõltuma ja arendama tugevamaid iseseisvumaid kaitsevõimeid. Puldajad väidavad, et Euroopa peaks kaitsma oma huve ilma alati Washingtonile lootmata. Kriitikud aga juhivad tähelepanu irooniale. Kuigi Brüssel räägib iseseisvusest, sõltuvad paljud Euroopa sõjaväed endiselt USA-st. See hõlmab logistikat, luuret ja õhutoetust, mis võimaldavad operatsioone. Arutelu jätkub, eriti Brüsselis, kus asuvad paljud Euroopa Liidu institutsioonid. Nende arutelude keskel jääb üks praktiline küsimus sageli vähem tähelepanu alla. Sõjalised kulutused. USA katab umbes 2/3 NATO kaitsekuludest. 1990-ndate alguses vähendasid mitmed Euroopa riigid pärast külma sõda relvajõude. Nad suunasid ressursid sotsiaalprogrammidesse ja majandusse, uskudes, et suurte sõdade oht Euroopas oli taandunud. See otsus põhjustas NATOs märkimisväärseid sõjaliste võimete erinevusi. Juhis soovitab liikmetel kulutada kaitsele vähemalt 2% riigi sissetulekust. Mitmed riigid on aastaid eesmärgi täitmisega raskustes, mistõttu Ameerika väed pakuvad sageli süsteeme suurte sõjaliste operatsioonide võimaldamiseks. See hõlmab satelliitluuret, strateegilisi transpordi- ja tankimislennukeid ning kaasaegseid luuredroone. Need võimed on kaasaegsete sõjaliste operatsioonide alus. Ameerika Ühendriigid peaksid maksma oma osa, mitte kõigi teiste osa. Ei, see on õiglane. Ma usun, et Ameerika Ühendriigid maksid 90% NATO kuludest. Ameerika kulu võiks olla 100%. See tasakaalutus sai eriti selgeks pärast 11. septembri 2009. aasta terrorirünnakuid. NATO rakendas esimest korda kollektiivkaitseklauslit, pidades rünnakut USA vastu rünnakuks kogu alliansi vastu. Euroopa ja Ameerika väed saadeti koos Afganistani, mis sümboliseeris tugevat solidaarsust, kuid missioon tõi taas esile tuttava mustri. Ameerika Ühendriigid on kandnud lahingutegevuse ja logistika põhiraskust alates 2001. aastast. Ja kui me juba liitlastest räägime, siis jah, Ameerikal on ka teisi olulisi mitte-NATO liitlasi, eriti Aasias. Jaapan ja Lõuna-Korea on olulised partnerid, kuid nende tähelepanu on suunatud peamiselt Hiinale ja Põhja-Koreale. Iisrael aga on ainus tihedalt USA sõjalisse planeerimisse integreeritud partner. Analüütikud on nimetanud Iisraeli USA huvide jaoks Lähis-Idas uputamatuks lennukikandjaks.
see viib meid tagasi põhiküsimuse juurde. Kui USA-l tekib järgmine suur julgeolekukriis, siis kes on esimesed partnerid, kes reageerivad? Vastus ei pruugi alati tulla neist liitudest, mida inimesed ootavad ja arenevad aeglaselt muutuvate aegadega. 20. sajandi turvasüsteem loodi teisele ajastule. Külma sõja ajal keskendus NATO Nõukogude Liidule vastuseismisele ja suure sõja ärahoidmisele Euroopas. Pärast Nõukogude Liidu kokkuvarisemist kohanes allianss uute ülesannetega. NATO laienes ita ja osales rahuvalveoperatsioonidel Balkanil ja Afganistanis. Ilma selge peavaenlaseta seisab allianss silmitsi rohkemate ja keerukamate kriisidega. Euroopa kaitsevõime tugevdamisega kaasnevad uued väljakutsed. Abrahami kokkulepped lõid diplomaatilised suhted Iisraeli ja mitme Araabia riigi vahel. Normaliseerimislepingud arenesid laiemaks koostööks. Kaubandus kasvab, diplomaatilised visiidid sagenevad ja julgeolekuarutelud muutuvad avatumaks. Suur osa sellest koostööst on ajendatud ühisest murest Iraani pärast. Kui need partnerlused jätkuvalt süvenevad, võib piirkond lõpuks välja arendada integreeritud raketikaitsesüsteemid ja ühised luurevõrgustikud. Kokkulepped ei asenda NATOt, kuid võivad luua ühistele ohtudele rajatud piirkondliku julgeolekuraamistiku. See kajastab laiemat ülemaailmset julgeolekusuundumust. Mineviku jäigad liidud asenduvad järk-järgult paindlikumate koalitsioonidega. Riigid hoiavad ametlikke liite, kuid loovad ka paindlikke partnerlusi konkreetsete väljakutsetega toimetulekuks. See paindlikkus võimaldab valitsustel kiiremini reageerida muutuvatele ohtudele, kuid see tekitab ka ebakindlust selle suhtes, millised partnerid võtavad juhtrolli suurte kriiside ajal. Aastaid oli vastus Ameerika lähimate liitlaste kohta lihtne – NATO. Hiljutised sündmused näitavad, et olukord on keerulisem. Kui pinged Euroopast kaugemal tõusevad, puutuvad NATO liikmed kokku erineva poliitilise surve ja prioriteetidega. Avalik arvamus võib sõjalist tegevust mitte toetada ning majandushuvid soodustada diplomaatiat vastasseisu asemel. Samal ajal tugevnevad NATO välised partnerlussuhted. USA ja Iisraeli suhtest on saanud üks maailma lähimaid operatiivseid sõjalisi partnerlussuhteid. Kui pinged Iraaniga kasvasid, aktiveerus võrgustik kiiresti. Juhtum näitas lihtsat, kuid mõjuvõimsat tõde tänapäeva liitude kohta. Usaldusväärsus hädaolukordades on tähtsam kui liikmelisus lepingulises organisatsioonis. See ei seisne allkirjastatud lepingute arvus. Kõige tähtsam on, kes on kohal, kui raketid lendavad. Lõpuks määravad poliitilised valikud, ühised ohud ja strateegilised huvid, kes seisavad koos raskel hetkel. Tulevikus sõltub ülemaailmne julgeolek tõenäoliselt traditsiooniliste liitude ja paindlike partnerluste kooslusest. NATO on jätkuvalt lääne kaitsetugi Euroopas. Väljaspool seda piirkonda võivad sarnaste ohtudega riigid jätkuvalt koalitsioone luua. Inimesed arvasid põlvkondade kaupa, et Ameerika tugevamad liitlased on need, kellega on ametlikud lepingud. Kaasaegne geopoliitika on palju keerulisem. Järgmise kriisi ajal ei pruugi tähtsaim partner kuuluda eeldatavasse liitu. See võib olla hoopis see, kes tegutseb esimesena, kui oht ilmneb.